Шайн махках дӀакъаьстина Къилба-ХӀирийчоь юхаерзо гӀоьртинчу Гуьржийчоьнан тӀеман ницкъашца 10 шо хьалха, 2008-чу шарахь марсхьокху беттан 7-чу дийнахь тӀом болийра оьрсаша. Пхеа дийнахь лаьттира оьрсийн, гуьржийн тӀом. Байира бӀеннашкахь нах. Махках къехкира эзарнашкахь бахархой. Цхинвалехь, цунна гонахь а Ӏийнира цӀий. Къилба-ХӀирийчоьнний, Гуьржийчоьнний юкъаметтиг талхайолаелира товбецан беттан тӀаьххьарчу дийнашкахь. Цхьацца кхийсарш йора вовшашна дуьхь-дуьхьал шинна а агӀоно. Оьрсийчоьно тӀе а ваьзнера Цхинвалин шен эскарш. Гуьржаша буса гӀалина тӀе яккхий тоьпаш йиттина аьлла, хӀетахь Оьрсийчохь президент хӀоьттинчу Медведев Дмитрис омра а дина болийра машар хӀотторан операци олу тӀом. Гуьржийн эскарш юха а тоьхна, Тбилисина 40 чаккхарма герга севцира оьрсийн эскархой, шайлахь нохчийн салтех лаьтта «Восток» батальон а йолуш. Приказ Верховного Главнокомандующего и вышестоящего командования, командующего Северо-Кавказским округом. Всё по закону. Дай Бог, чтобы ни одна кровь не пролилась, ни чеченская, ни русская. Ну, вам огромное спасибо. Низкий поклон всему народу, который нас поддерживает. БӀаьршашкахь уьйраш, гергарлонаш кховш баьхначу гуьржашна, хӀиришна юккъехь шашхоьлла яц конфликт. Сепаратизм ю ши къам дӀасадаьккхинарг. Марсхьокху беттан 16-гӀачу дийнахь агӀончаш куьг таӀийра машар хӀоттош. ТӀамо, ша иза беха ца лаьттинехь, баккхий хийцамаш бина Кавказехь. Оьрсийчоьно йозуш йоцу пачхьалкх ю аьлла къобалйина тӀеэцна Къилба-ХӀирийчоь, Абхази. Цунна дуьхьал Гуьржийчоьно дипломатин уьйраш хедийра Оьрсийчоьнца. 10 шо даьлча а яц йирзина конфликт. Масех пачхьалкхо бен къобал ца йина хӀирий, абхазаш Гуьржийчоьнах дӀа а къаьстина, йозуш йоцу пачхьалкх волу арабовлар.